Mayan. Wa timɣarin, wa imɣaren, wa tilmeẓyin, wa ilmeẓyen, wa tiḥdayin, arrac. Aha, wakit, ah. Neḥwaǧ-iken. Tamurt taqbaylit attan tenṭer di kullec. Tamurt taqbaylit mačči s ukarṭun i tettwaxdem. Ah? Wigi akka ibennun tamurt taqbaylit s ukarṭun importé. Aẓram akarṭun-nni, ma iwet-d waḍu ad t-yawi, ma iwet-d ugeffur ad ibzeg ad iruḥ, ad yuɣal d ulac. Ur nxeddem ara tamurt s ukarṭun. Xdem-itt s lsas iṣeḥḥan, s wuzzal, s ssiman, les piliers lɛali. Akka i nebɣa ad nexdem tamurt taqbaylit. Ikfa, tenniḍ-iyi-d, ur walaɣ ara, u yerna ad amneɣ. Hawa yekfa tura. Tenniḍ-iyi-d, nekk ur sliɣ ara, yerna ad amneɣ. Wa d-ɛawdeɣ ayen i d-teqqareḍ akken. Tenniḍ-iyi-d, jamais yeḍra wannect-nni, yerna ilaq ad d-hedreɣ. Hawa yekfa wawal-nni, ah. Yekfa wawal-nni, ah. Ttɛicim akk akken ur yebɣi ara Rebbi-nwen. Ttɛicim contre Rebbi-nwen. Xaṭer ad tebɛem ugad ixedmen axxam i Rebbi. Bayt Allah. Ad tebɛem ugad ixedmen axxam i Rebbi. Kuni s Leqbayel ur nexdim ara axxam i Rebbi. Kuni s Leqbayel ur nesdifendi ara Rebbi. Nettnadi ad ɣ-idifendi. Kuni s Leqbayel mačči les agents de sécurité n Rebbi. Neɣ Leqran neɣ tineslemt. Nekni les agents de sécurité n tmurt-nneɣ, la patrie-nneɣ, patrimoine-nneɣ, la culture-nneɣ, taqbaylit-nneɣ, yemma-tneɣ, lejdud-nneɣ, amezruy-nneɣ. D wigi kan i ilaq ad ten-nḥudd, ad ten-nprotiji. Wamma Rebbi ur nezmir ara. C'est une force, c'est une puissance. Ibeɛd-aɣ mliḥ. Yesɛa la force tameqqraḥant. Yeǧhed mliḥ fell-aneɣ. Ur nezmir ara ad t-nḥudd. Akken nettwali nekni Rebbi. Ma d Rebbi-nwen kunwi, ur yezmir ara iman-is ad tettḥuddum, neɣ txedmem-as axxam parce que yezmer ad yebnu axxam, nekni ur nettwali ara akkenni. Tamurt taqbaylit teḥwaǧ-iken ay Iqbayliyen, ay arrac, a tiḥdayin, ay imɣaren, a timɣarin. Arraw-nwen akk atna di lḥebs. Han iwweḍ-d unebdu. Ur d-ittɣima ttejra, ur d-ittɣima ikerri, ur d-ittɣima ufrux, ur d-ittɣima uɣersiw i yettɛicin di lexla neɣ di lɣaba neɣ di tẓegwa. Kullec ad yerɣ. U mazal tettabaɛem-ten, u mazal tettamnem-ten, u mazal arraw-nwen atna di lḥebs. Ɣef laǧal n wayen i wen-xedmen, mačči n wayen xedmen. Xedmen-awen nutni, xellṣen warraw-nwen. I kunwi, ǧeɛlem ur tettxelliṣem ara imi tessusmem. Ad txellṣem. Ad txellṣem lexlaṣ n afuḥan. Ɣiwlet, a Leqbayel, afus deg ufus. Ad nemɛawan. Mačči d aɛerbub ara yilin fell-ak. S tneslemt ad k-ikellex ad yečč ayla-k. Tagi d Tamazɣa, tagi d Tafriqt, mačči d taɛerbubt. Nekni mačči d arraw n Bexta. Nebɛed-iten, u beɛden-aɣ, ur zmiren ara, u ad qerrben même pas lmitra ar ɣur-neɣ. Dégagez-ten akkinna. Arraw n Bexta, iɛerbuben s umata, ur netteḥwiǧ ara, heddret ara tameslayt-nsen. D lɛib. Tesɛam tameslayt, tt-iḥrez Rebbi. Ur ttaɣet ara tilawin-nsen. D lɛib. Tesɛam tilawin, ad tent-iḥrez Ṛebbi. Ur ttaket ara tilawin-nwen i Waɛraben. Xaṭer d yir ccetla ara d-tawim ar tmurt-nwen, ara d-tesɛum i l'avenir-nwen. Ɣas azekka ur tettidireḍ ara keččini, lameɛna ad tcebbleḍ taddart-ik ma tefkiḍ yelli-k i uɛerbub yesɛa-d arraw-is. Ad tcebbleḍ taddart-ik, tamurt anda d tineslemt, ad txedmem d ixewwafen, tettagadem deg yiḍ deg wass. D win i d tineslemt, tineslemt am tinna briɣ-as. Tineslemt ad d-ittawin l'insécurité, briɣ-as. Tineslemt ara d-ittawin arraw war lḥebs, briɣ-as. Tineslemt ara yerren d rrxis di tmurt-iw, s lɛesker-is, s ikaskiḍen-is, briɣ-as. Tineslemt ara yekksen isem-iw, wa yi-d-yawi ismawen-is s lḥers, briɣ-as. Akka ay Iqbayliyen, aɛṭiken ṣṣeḥḥa deg ususem-agi tessusmem. Atan Crif Mellal di lḥebs, Buḥas di lḥebs. Meɛtub nɣan-awen-t. Kra n yetri i tesɛam ay Iqbayliyen, sseɣlin-t-id s tmegḥelt. Kunwi ttferriǧet, kkat-asen afus. Taḥya Lǧazair. Ken-ixdeɛ Rebbi. Ken-ixdeɛ Rebbi, ken-ixdeɛ Rebbi. Ulac lvuṭ i tmurt n Lezzayer. Ulac lvuṭ i tmurt taqbaylit. Ulac lvuṭ i l'Afrique i Waɛraben. On n'a pas besoin d'eux, on est des Africains. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nekkni d Imaziɣen. U nekkni d Iqbayliyen, yemma-tneɣ d tamaziɣt, yemma-tneɣ d tafriqit. Nekkni ur d-nruḥ ara i le Moyen-Orient. Nekkni ur nesmuhbul ara. Nekkni on est intelligent. Nekkni ur nneqq ara, jamais nenɣa yiwen deg-sen akka ɣ-neqqen. Akka stirin fell-aneɣ. D yir lɛibad, d rrxas, ur ssinen ara même pas amek ara lsen aserwal, jamais neḍsa fell-asen. Ken-ixdeɛ Rebbi a wid yettlusun aqendur, ad kent-ixdeɛ Rebbi a tid yekkaten lḥiǧab. Win yelsan aqendur inker yemma-s, inker laṣel-is, inker jeddi-s. Tin yelsan lḥiǧab tenker yemma-s, tenker laṣel-is. Xaṭer tesɛiḍ d acu ara telseḍ. Teǧǧa-yam-id baba-m, teǧǧa-yam-id yemma-m taqendurt tmazɣa, taqendurt taqbaylit. Keččini diɣen takit, ay argaz, ay yiwen rrxis aqbayli, aččamar yettaǧǧa-t kan mi ara yemmet baba-s, mi ara tili lǧanaza, ad yeḥzen fell-as. Akka i teqqarem. Tanemmirt, ḥedd aḥennu fell-awen. Kerheɣ-ken dayen. Ɛyiɣ deg-wen. Sincèrement, j'en ai marre de vous. Ɛyiɣ deg-wen a Leqbayel. Tcewwlem-iyi. Ṛṛay tcewwlem.